ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯅꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯟꯆꯥꯌꯠꯀꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯔꯥ ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯤꯡꯅ ꯚꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯅꯝꯕꯅꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯚꯣꯠ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯉꯥꯛꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯋꯥꯈꯟꯗꯤ ꯈꯟꯖꯜꯂꯨꯗꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯒꯦꯠ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯡ ꯃꯤꯇꯧ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯦꯞꯄꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯏꯁꯥꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯔꯥ? ꯍꯣꯏꯗ, ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯄꯨꯡꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯅꯁꯥꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯨꯝ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯉꯛꯏꯗꯨꯅ? ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯃꯤꯒ ꯈꯠꯅꯔꯨꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯤꯒꯗꯤ ꯈꯠꯅꯔꯨꯅꯨ. ꯚꯣꯠꯁꯨ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯚꯣꯠ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯔꯁꯨ ꯀꯥꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯃꯍꯥꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯔꯨꯅꯤ. ꯏꯆꯥ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ "ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯈꯥꯇꯣꯟ, ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯄꯤꯁꯛꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯥꯇꯣꯟꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒꯗ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯅꯕ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏ. ꯈꯥꯇꯣꯟꯒ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯨ, ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯒ ꯏꯃꯥꯒꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯨꯄꯥ 100 ꯆꯞꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔ ꯅꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯈꯔ ꯅꯥꯟꯊꯕꯗ ꯐꯣꯏꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯨꯝ ꯁꯝꯅꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯖꯥꯔꯥ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝꯅꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ. ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯣ, ꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯈꯔ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ. ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ" ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤ, "ꯍꯦꯔꯥ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯗ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯅꯕ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤꯗꯨꯗꯤ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯟꯀꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅꯁꯨ BP ꯈꯔ ꯋꯥꯡꯉꯤ, ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯦꯒ ꯏꯕꯥꯏꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯐꯥꯎ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯕꯣꯝ ꯕꯣꯝ ꯇꯨꯔꯒ ꯋꯥꯟꯊꯔꯛꯏ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯤ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
Matam aduda akhoi icena sumna hairaki nakhoigi sidi doctor gi mathaubu malaktre maibra maibira kaino ama oina yengasi bot lepa haibasi yamna lubani karigino nakhoina bot amuk lepurisina kanana inselake migidi mayumda maiba maibi thamnarin mi su leitaba noina phare lao icega khangnaba maibi ama lei maduda hana amukta purga ima se yengansi haiduna ima bu icega khangnaba maibi ama gi manakta puduna yengalam matam aduda maibi aduna ima bu laibung mamangda hipalaga sapu macha amada thoiding khara hapaga maida thangkalaga laigi mathok tawbu horam gahak leiragdi maibi aduna sumna hairaki onthok panida nakoi sagai gi i mari gi khut khara yaure namase bot ka khrani haiduna makhoina namthanaba tawrakpani namagi phiji phinai kharasu makhoina lawkhre aduga makhoina namabu ngaholaga chatnabasu honarakpani phare adu ngasigide aina lahen hanbikhrabani karisu tawraro tawbadabu nakhoina ngasidagi section gadabade nakhoigi imungda mi changbada yamna munna seno kariguma lining thauksana mahigi kada apataba posak ama thamjan khrabade nakhoigi imung punsigi kokpa ngammaroidaba apataba ama lehurani tawruba thabak khudimaktasu maisu paklaru wafam asi itha thajadana maibe duna khoida hairaki matam matuda khoi babadi itha thajadabagi mawongda asumna khumaki ima maibi madubu asumba warane aigi sagegi i marinadi fatraba thabak sing adu tarongani di thajade imana munna amuktaga yengbi misak sing adu onarongani wafam asi babana phongdoraki maibi duna amu aigi di isona aingonda takpirakpa pawjen tu kaktani aina nakhoida tambadi masidi nakhoina thajaba thajadaba haibadudi nakhoigi wakhanda leire adubu amuksu aroi boina aina hairisini nakhoigi kangkhada changiba lelladu sagege i marini nakhoi cheksalu hairaki madudagi akhoisu yumda halaami aduga isena aingonda sumna hairaki ibungo isesu hojikti yumkai palabanina inemiku ipuroibagi makhada leire ima baba ipwagi nakta yamna tuina lakpadi isesu ngamlo tawbadabu bot asi lepurabanina ipwana chamjaraba ima babasi nangna kupna senauko matam pumbada nangi wakhanda akhoigi mi leite bot asidi akhoigi leijariba lantum kharase mahan tahanaba mina insanduna lephan khibani masi nang kawgana ise sale wafam singa si isena ingonda takbirami asumna nongmagi bosu kangkhalaki candidate su masing yamna chongthoraki masi punamak asi aiga mayuk naba taram masigi matung matam khara leiragadi imagi phiran chingkhatpagi matam su yauraki madudagi aisu aruba thawak thoram pumba akhoigi sagegi miyoi amatta da sinaramde babaga pokminaba mayum pan khraba ine khai kauduna makhoiga oina aruba wa tanarami masida natana aiga loina tinaba isung imanaba aiga khangnajabi nupi pau kauraga akhoi amatta oina wa tanaram aduga phiran chingkhatpagi numit asi niti niyom chumna imabu kadaba yadi haiduna thorang torami asumna phiran chingkhatpa hayengni haibagi numidangda thonganda imanaba khara ahing yarektuna sangalam aduga isega ine hoigana imungda mi changba sangalami numit ado khoi lekai gi ahalaman mayam amasu akhoigi yumda laki aduga babada sumna hairami mani nangi sagegi miyoi singsina tawrise karino akhoidi nangi khanbada nungaitaba pokle yengu nangi sagegi nachin nauk singsina nakhoigi imungi bot khonggi di leitadana atopa candidate gi bot khom leire noigi imungi maramdasu kari karino taba nungaitaba wa mayam amangangduna bot khomdoglisi masi nangna machin melhongnaba hona madu natragadi nang bot karo ahambadadi lekai miyam asina natenya nawani si yamna chami makhoida bot pidana kanada piruni hainaramadi adubo hojikti madugi mahut asumna hainare sagegi machin manaungna phau yadraba imung asida lekai miyam makhoina matau karamna makhoida bot pigani haiduna tawbadabu nang nusiba akhoi kharadi nangi damakta adum lepi tawbadabu ayambanadi wakhal hongba haurabani nang makhoigi machin meluko ngasi hayengda ngairabani bosi wafam singasi hairam babazu wafam aduda mathoi yamna nungai charamdi karino makhoi meyamna lepu haiduna bot asi aina lepu bani aduga hojikna mangum laba thodok singa sibu karino ai bot leparo ai to ani haiduna babana su mathamoi sokna kapami asumna khoigi mung charang nari ngai marak asida akoi sagai gi indum cha ama ikang khangogdana changaki aduga nungsiba saduna akhoida sumna hairaki handaki bot asi akhoina soidana karani akhoigi mi ngakta ngai hore khaton gi indum jakase nukside haiba mi bo amata lehodri wafam singa si hairamduna akoi mungi mong matau yengtho amaga thoki ngahak leiragadi thonganda ina sangalamba imanaba khaido
imungda chensilaki aduga ingonda sumna hairaki bai hojikta nakoi imungdagi thokiba nupido mana nakoi gi thonganda ufungum tawba karino khangdaba makup khara makutagi thadara maka thoki akoi su nakoi sagai gi mi oibaga karimata hayogdre hairaki madudagi aisu songniman khiduna thongan ge ta thoraktuna langtharam liba posak to karino haiduni yengami adubo posak adudi ufungumba mai chakhibagi utkumba khara oirami aisu mataw aduda songniman khiduna masidi bot kagera karoi gera sagai gi ikhura indon singa che loina khana thoge haiduna yamna saurami adubo akoi imungi mioi singna bosu kuidre mi khana ba yadre haiduna aibu khamjalami nong hek gan bagadi imagi phirana du ning thijana chingkhalami aduga numit adugi numidangda thonga lomda leiriba imanaba singadu yamna pakhan imungda chenselaki aduga ingonda sumna hairaki bai nakoi thongan se karino tamnabagi mawongda angang macha ama kape akoina mai thanjanduna yengubadasu karisu hekta leiramde akoidi kibana loire masidi kamdauksige hairaki asumna hainaringai tanja aduda ichenasu yumgi lining thoromdagi law lawduna karino ma leire amukta changong hairaki akoi chu kari tawrabano haiduna pakhatna chenselami adubu matam aduda angakpa akiba mataw amada yumgi lining thokada mamangda thonganda sairamba utkumba manba posak adu amuk chaisanduna leirami aduga pikliba angang macha amagi khungun mamisu taaduna leirami maduda isena sumna hairaki masida chaisalam leba posak asi amangba posak mali cherang amada posak singa che khungkalaga hapsalu kona maibida yengansi akhoina ngasai phiran chingkhatpagi sarang naringai marak aduda tanja yengduna lona tawrambani thabak singasi mi singse onthokna phatkidreda hairami asumna numit adudagi akhoigi imung ase asukki matik tamnaba horaki bot ki yumda mi telamba singa dusu nongmagi akhoigi yumda mi mata changakhide laining thoka dasu mami sami mi ma hekta changkhiba yenguraga su hekta leiramde thongan dasu angang macha amana kappagi makhonda numidang khudingi kappa horaki adubu nongmadi ahing nongai amada babado yamna pakhatna imaga iga kauraki aisu mangoi hawai kedorobano haiduna puklang haugatuna babaki manakta sangami maduda babana sumna hairaki ibungo napase aki khang haibase kya tawgandabani adubu ngasidi ipa yamna kirene ipagi kanga makhada kari le yeng ipadi kumtharakpa kire hairaki matam maduda aisu babaki phamung kangdon makhada pakthaduna yengami adubu kangdon makhadudadi karimata leiramdi ngahak leiragadi yumgi langdau romdagi mi ama senkhibagi mawongda sandal makhongumba masu taraki matam maduda babada aina baba karino babana uribadubo aingonda hairao hairami maduda babana sumna khumaki ibungo napana phamungdagi kumtharakpada migi khutkumba manba yengbada hangoiraba akiba khutsa ama ipagi kanka makhadagi thindore masibu ipagi wakhana oiduri bazar ipadi kireda kainungi namase botle phalubanu wafam singasi babana kaptuna hairaki nong hek ngan bagadi aina ichega ibaiga kauraga mamangda khoina yenguba maibe dugi manakta khoi chalame aduga yumda chaiselamba aphataba pochak singa dusu puraka chalame maduda maibe duna akhoina laibungda kadringai asumna lauktaraki nakhoida amangba posak ama yaurakli ngaiko nakhoi laibung sidadi karan aiga sumangdo oina phammasi kadaino noina purakliba posakto ai yenge puthoro hairaki akhoichu posak atu puthoktuna maibe edu de yenghalame matam maduda maibe edu di posak atu ubada masada ithak thakalaga hangoirap tawraga asumna hairaki masigi posak ase nakhoina karaidagi phangi masidi mi poloi khibage aphattaba posak tuni nakhoide loiredana hairaki isena su maibe edu da sumna mukhairam ima posak sing ase thonganda su chairami yumgi lining thoka da su chairami yum madu su tamnabada loire imana mating amukta pangbiu hairami maduda maibeduna sumna khumaki nakhoi saudi saugano aina haidorise nakhoi nama bot kararo aduga nakhoi gi imung dusu leiba ngamaro haujikti yum manung aduda aphattaba tinmu laimu ngakta saiduna leikhre tumingai de nakhoi maingak naraga hatkhiba phau yana leire pai leti haujikti phare ado ai leibungdagi laigi ising khara lokthokhi aina nakhoi da pirakadaba laigi ising asi yumda puraga nakhoina ising ateida yalasu ya yum hek yaubaga laigi ising asina imung manung yumgi koiba pumbada loina khikto aduga bot numitasu yumdagi namana ian hana jatra tawraga thoraktringai mana thorakkadaba lakadaba khonglamben pumba ising asina khikto maramdi nakhoigi imungdagi thongan phawba nakhoina nelaga chatpada dauk thum yadanaba
ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯐꯠꯇꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯨꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯕꯣꯠ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯕꯣꯠ ꯂꯦꯞꯀꯦ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯀꯣ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯇꯥꯜꯂꯒ ꯐꯪꯏ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯄꯣꯁꯦꯝ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯏꯟꯈꯠꯄ ꯈꯔ ꯋꯥꯅ ꯂꯩ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯚꯣꯠ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯑꯇꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯊꯃꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯚꯣꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ 5 ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯃꯥꯅ 3 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯤꯅ ꯄꯣꯁꯦꯝ ꯖꯥꯗꯨ ꯇꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯍꯦꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯀꯤꯔꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯌꯦꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯖꯔꯤ